Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tơ ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mđung đĭ kơ tơlơi yit lê. Ră anai lĕ, tui kơ mơi kiăng ră tơlơi biă kơ bruă, yua dah hmâo hrơi tơm brơi kơ yă tơlơi kơ bruă anih kring huyện Phú Thiện. Laih dơ̆ng kơ bruă tơlơi ung mô̆, laih yua kơ dŏ Yuan. Yua anŭn tơlơi anai hmâo sa Facebook, ñu hmâo mă đĭ, đăng đĭ rup kâo laih ñu hmâo gač, ñu ruă ruê mơ̆ng anŭn ñu mưč ñik ñak kơ tơlơi ñu lĕ. Kâo yơh plư kơ ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng plư prăk ñu lĕ, ƀơ̆ng prăk, čem sang anŏ anŭn ñu lĕ. Facebook ñu anai tơ ih lăng ƀơi tlôn anai, Facebook ñu yap, ñu yap khăp Ơi Adai hmơi. Ih ƀuh. Anŭn hmơi anŭn hiư̆m pă lĕ, pơhiăp lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ, Jrai ta mơ̆ ñu. Samơ̆ čih Jrai kăn thâo mơ̆. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ñu mưč mač, ñu ñik, yua mơ̆ng pă ñu kơbiă, ñu hil kơ lĕ. Anai ih lăng Facebook ñu anai. Ƀơi yơh. Ƀơi màn hình anai. Ñu anai. Anai, kâo brơi ih lăng anai ñu gač kơ kâo anai. Anai, anai. Anai tơlơi ñu gač rup kâo lĕ ñu iâu mơthưr anŭn anai. Ñu iâu kâo laĭ brơi pơgop djuai mơ̆ng plơi hăng ană plơi kual ñu lĕ čereo thâo mơnuih anai uĭ ñu iâu. Iâu črâo siu wiu ñu lĕ ƀuh yơh. Čih ƀai Jrai, Jrai kăn Jrai, Yuan kăn Yuan, hnal hnal mơ̆ ñu čih ƀuh yơh. Ƀu thâo ngă bruă hơget ôh. Ñu plư ba gop djuai nao Thái Lan jing kiăng blah, pơgrai gơ̆ng bruă, ƀuh yơh. Ih ƀuh lah, đŏk lĕ Jrai ñu čih ñu. Tal dua lĕ ñu lĕ ñu plư prăk gop djuai kiăng rông ană bơnai pô Thái Lan. Tal klâo ñu lĕ jing ñu plư gop djuai ngă bruă sat. Ih ƀuh yơh. Anŭn. Anai ñu čih anai. Anai hmâo arăng bình luận anai dơ̆ng anai, ñu čih anai anai, yui anai anai. Arăng bình luận ñu lĕ kơ lĕ arăng anai. Anŭn anai tơ ai ñu abih bang ih lăng mơ̆ ñu ană Jrai ñu čih anai ñu djơ̆ mơ̆. Anŭn Facebook ñu anai, mơi brơi ih ƀuh. Tui kâo ƀuh lĕ sui lĕ mơ̆, ƀu djơ̆ kâo đăng YouTube, ƀôdah tơlơi yit lê kâo Facebook, ƀôdah anŭn Facebook, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng 2019. Plơi 2018 đến 2019, mơi mđung bruă anai lĕ. Laih dơ̆ng lu tơlơi mơi yit lê kơ bruă tơlơi lŏn ala. Samơ̆ truh 2025 anai kâo ruă ruê kơ tơlơi ană ƀuôn sang Đêga tơlơi anŭn dŏ ung Yuan. Yua tơ anŭn yơh ñu hmư̆ kâo pơhiăp lĕ dŏ ung Yuan anai sĭt pô anai ñu dŏ ung Yuan yơh. Ñu anŭn ñu hil tăm yơh. Ñu hil ñu mưč mač ñik ñak tăm yơh kơ tơlơi ruă ruê. Kăn ƀu ñu kiăng dŏ ung Yuan. Anŭn tơlơi kâo ruă ruê, ƀu djơ̆ kâo ruă ruê sa čô pô dih ƀôdah anai ôh, ană tring ƀuôn sang kâo ruê kơ abih bang mơnuih brơi ih sem lăng. Yuan lĕ ñu. Yua tơ anŭn yơh, tŏ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ tơlơi pơčeh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ ñu čơp prai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Grăp mơnit mông. Laih ñu kiăng pơluč hĭ kơnung djuai met wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta. Ƀing anai hiư̆m pă ih ƀuh, sơdai phrâo anai đôč, lăng kơ lăng trang cá nhân ñu anai, ƀuh yơh. Anai trang cá nhân ñu. Met wa. Anai trang cá nhân ñu anai. Anai ƀuh yơh. Lăng anai giới thiệu ñu anai. Anai bạn bè ñu anai ƀuh yơh. Anai. Anai video anai. Anai video ñu anai ƀuh yơh. Anai kơnuk ñu tai anai. Pô anai lăng. Anai rup ñu anai. Yua dah tơ anŭn anai ta ƀuh, ñu anai ta lĕ, mă bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản mơ̆ ñu ƀu thâo hluh ôh, ñu dưm Facebook ñu, arăng ƀuh abih bang bạn bè tơ ñu ƀuh yơh. Anai bạn bè ñu anai. Tơ gơnam rup ñu anai, ƀing yơh, ƀing anai anai. Anai. Ñu anai, anai, ñu anai. Ñu dŏ ung Yuan laih. Ñu lĕ nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, dŏ ung Yuan ñu anai. Anŭn hmư̆ tơlơi mă pơhiăp tăm lĕ ñu rŭng hil tăm yơh. Kơ tơlơi ruă ruê yua kơ ƀuah tơ ñu dŏ ung Yuan. Ñu anŭn hil kơ mơi, hil kơ kâo đang đĭ rup. Tơlơi ruă ruê. Anŭn ñu mă rup kâo ñu gač hĭ mĕt wa. Anai ñu kơ rai gač rup kâo anai ƀơi yơh. Anai anai. Samơ̆ mơi ƀu ngă ôh, kơdơ̆ ih gač rup mơi, kơ gač yơh. Rup ai anai ka, anai brơi gač lu biă. Brơi ƀuh rup tui hlơi ih reng gač yơh, mơi hmâo klih ôh. Anŭn lĕ samơ̆ abih bang bruă mơi mơtă lĕ ƀu hmâo soh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kiăng kơjăp ih huĭ dah mơ̆ng anai pơ anăp. Pơpă jơlan ta kơ ta nao, arăng lui Yuan lui hĭ ta hiư̆m pă. Ăt tŭ ơi yă ñu djă, anai yơh. Tip ană Jrai ta mơi ta rơbê ta mơ̆. Ăt ƀơ̆ng añăm pơplôm mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Pă jơlan ih kiăng nao. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh laih Yuan ñu ngă lĕ anih yôm plư mơnuih. Kâo hmâo sa video dơ̆ng brơi ih sem lăng, tơlơi anai. Ih ƀuh. Kâo hmâo sa video brơi rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh anai, brơi kâo hrĭ anai ƀơi. Anai. Anai ƀu. Anai hŏ. Anai anai. Anai. Chậm mơ̆ anai. Đắk Lắk, giáp biên giới. Cái khu tự trị này nó mới thành lập, nó được gọi là Đắk Lắk gần biên giới này lắm vậy. Ở giáp Đắk Nông. Thì hiện tại cái khu tự trị nó đang nhắm đến những đối tượng là những em ở vùng Đắk Lắk, Đắk Nông giáp ranh đó. Nó sẽ lừa những em đó để mang qua khu tự trị này. Và cái khu tự trị này các bạn, nếu mà các bạn đi đúng Anŭn ih ƀuh yua dah mơi pơhiăp lĕ anŭn mơi găn hlâo abih bang, kơ tơlơi hơdră ñu plư. Ih hmư̆ sơkơi anŭn ruă ruê ƀơi anih Đắk Đoa lĕ kiăm Đắk Nông lĕ tỉnh Đắk Lắk. Khu tự trị anŭn lĕ jing Trung Quốc thuê lŏn Việt Nam. Ñu yap khu tự trị ƀơi anŭn mơ̆ng anŭn yơh. Ñu mă mơnuih, ñu tlĕ mơnuih, ñu dăp pơ anŭn lĕ ñu čăm piêng pơ anŭn ĕp mă kơ tơlơi prăk. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta ñu thâo ƀuh ôh, ñu lĕ Yuan klă, Yuan hiam kơ Yuan dŏ yơh. Ñu thâo ƀuh ôh, Yuan sĭ ñu dơ̆ng kơ dih. Tui Facebook hơnai ƀuh lĕ kâo brơi ih lăng, ñu hmâo đang đĭ rup, čih sat kơ kâo pô, lĕ lu mơta pơkŏn ñu lĕ plư mă prăk ñu lĕ. Anŭn tơlăng ră anai lĕ plư lĕ. Anai ih lăng đơ čơkơi anai pơhiăp, Yuan pơhiăp anai. Đúng không? Các bạn sẽ thấy ở trước nó sẽ có những cái container. Bơ container, bơ yơh. Những container để làm gì các bạn nè? Những cái container để nhốt những bạn không làm được chỉ tiêu hoặc những bạn mà bị lộ thông tin, nó sẽ nhốt ở đó, đánh đập xong nó sẽ nhốt trong đó. Mà nó phơi nắng ở cái cổng khu tự trị nha. Có những container nếu bạn nào ở đó các bạn sẽ biết. Thì lúc trước khi mình can thiệp vô mình lấy hai bạn, thì hai bạn đó Ƀuh sem lăng anai. Tin về nhà và lúc đó ở trong phòng có bốn người. Thì không biết làm sao mà cái thông tin đó lộ thì tối đến các bạn qua, ví dụ về bên công an thì hai em nói là mình đưa đi bệnh viện và bên công an là tạm giữ. Các khu tự trị, kiểu như thế này. Lúc mà nó đọc cái tên một cái thì em các khu tự trị này, kinh tế ngày một lên như năm ở Campuchia. Trung Quốc thuê 100 năm. Kơ tơlơi đŭk anih Campuchia, anŭn djăp djăp anŭn anai lĕ jing truh pơ anih lŏn čar Việt Nam mĕt wa. Yua tơ anŭn anai mơi mơtam mơtam lĕ mơthưr brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi plơi pla mĕt wa. Ană mơ̆n, tơlơi ih ƀuh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp ñu či truh kơ ih yơh. Anŭn rơnŭk anai lĕ ƀơi anih Campuchia ñu plư. Ñu mă bruă việc nhẹ lương cao, kơnơ̆ng dŏ mă anih đôč, hơblan 50 triệu, 100 triệu một hơblan. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang Đêga ta ñu ƀu kiăng hiam plư anŭn tah. Ñu či dŏ mă tăm mĕt wa. Ƀing mơnuih glăk truh, tơlơi lăk ai glăk truh mơnuih đa 17 thŭn, 18 thŭn, 20 thŭn. Ñu mă yơh. Ñu mă ñu pia pơmŭt pơnŭk ñu anŭn. Tơdah amĭ ama ih hmâo prăk ñu brơi čuh. Tơdah ih ƀu hmâo prăk hiư̆m pă, ñu mơdjai. Yua dah khu anŭn lĕ ñu iâu khu tự trị ƀơi anih Đắk Lắk, Đắk Nông anŭn lĕ. Ƀu hmâo tơlơi arăng ƀu brơi mŭt ôh jing. Hơdră anŭn anŭn. Yua khu anŭn lĕ anih, lĕ anih Trung Quốc. Ñu thuê laih. Tui pơ Campuchia hiư̆m pă 99 năm, tăp năng 100 năm, ñu thuê khu tự trị anŭn. Samơ̆ ră anai jing arăng pơnah, yua tơl, tơl dŏ sa boh tơl dŏ. Pơ kơ Việt Nam, ñu ngă khu tự trị kơ̆t tŭ yua, ƀơi anŭn kơ̆t ñu ngă. Anŭn anai ñu kiăng mă mơnuih. Pơrai mơnuih ƀôn sang. Anŭn rĭm kơ mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi dleh hmâo plĕnh ôh ayŏng adơi met wa. Ƀu klă kơ tơlơi hơdră anai. Tui nick lĕ ñu iâu nick kơ anai, nick anai. Nick anai khăp Ơi Adai hmei ñu laĭ anai. Hmei, khăp Ơi Adai hmei ñu laĭ anai, ƀuh yơh. Ñu čih anai, ñu laĭ khăp Ơi Adai mơ̆ ñu. Anai rup ñu anai, trang cá nhân anai, ƀuh yơh. Anai bạn bè ñu anai. Hmâo abih anai, ƀuh yơh, bạn bè ñu anai. Anai ñu mă rup kâo anai. Lĕ ñu kơkač, lĕ ñu čih, mưč mač, ñik ñak, anăm yơh lĕ hiăp plư prăk anai, ƀuh yơh. Anai anăm ƀôn sang ah, ta ƀuh yơh. Brơi ñu đăng lu, brơi ñu kač lu biă anŭn kah. Ñu đĭ, ñu yua xu hướng biă. Anai met wa, lăng anai, tơm ñu mưč mač kâo anai. Anai. Anŭn mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh dleh, abih bang bruă. Yuan iâu có tật giật mình hă yơh. Tơdah ñu ƀu hmâo bruă kơt ñu huĭ kơ mơi lĕ. Anŭn, ñu mĭn mơi ñu gač rup anai tăm mơi huĭ tăm yơh ñu ñu lĕ. Samơ̆ mơi hmâo huĭ mơi ƀu ngă kơ ñu. Kơt mơi ƀu ngă kơ ñu. Bruă mơi pô lĕ kâo pô lĕ dŏ. Yuan iâu hai ƀôn trên hai ƀôn ƀơi anai bruă kơt ñu ngă kơ mơi ƀu thâo abih yơh. Lĕ ta trang cá nhân ñu anai, tơm čô ayŏng adơi ñu, tơm čô bạn gip yâo ñu. Lĕ kring pă ñu, plơi pă ñu mơi thâo. Samơ̆ mơi ƀu kiăng pơrŭng tơ ñu ôh lĕ wơ̆t ñu. Mơi ră anai pơkơdơ̆ng mă bruă jing klă kơđi hăng Yuan, ƀu djơ̆ ƀu kiăng klă kơđi ană ƀôn sang Dega ôh. Brơi ih mưč, brơi ñik, tơdah čih lăn ih nao. Leh dơ̆ng hiư̆m pă dah ih ƀuh mơi mơ̆ng anai pơ anăp. Ih hăng mơi. Khĭn mơi ih hiăp hăng mơi. Mơ̆ng anŭn yơh, ƀu hmâo miet iâu miet, ƀu hmâo wa iâu wa mơ̆, ană tring ƀôn sang ƀing ngă mưč mač ayŏng adơi plơi pla anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang, khăp ih mơnit mông anai, kơ mơi mơnit mông dơ̆ng, anai hlâo abih mông laih. Jing guah anai lĕ jing lơ 4 blan 8 thŭn 2025 anai. Brơi ană ƀôn sang sem lăng tơlơi rŭng răng, ƀing ană ƀôn sang ta huĭ hyưt, lĕ ană plơi pla ta hŏk mơak tăm yơh, ƀing mơnuih ƀu thâo hluh anai kiăng dŏ kơ Yuan. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.